Hiç hareket etmeden oynayacağız. İnşallah win alırız. Hadi Allah. Allah. Hadi lan. İki var ona gideceğim. Kazasız belasız. Tamam ya. Çok zor. Çok uzun bir anda gelmeyecek diyor. Hiç söyleyemem. İstemiyorum. Kaçın bunlar. Bakın. Ben yakıp çocukla kaçırdık. Çünkü bakıladan yakıp çocuktan ayrıldı. Neyse ben çocuktan ayrıldı. YouTube programı. Evet, kanallarına olabilir misin? Ben yakıp çocukluyoruz. Ben ne izledim? Burada videonun sonuna geliyoruz. Hadi bay bay.